Bonile izolo uhamba nobona. Kwenze ngantoni phakathi kwakhe? Yhu athi umyeke nje lowo akanidiki akanidiki wese akakhuphi nemali uyathanda nje undibhazamisa. Hayi tshomi, uzoyithetha inyani ngenye imini. Trust me. Ye tshomi, Tshomi. niyambona laa mntana ufikayo phaa esikolweni? Uprithi, ewe. Kwenza ngantoni? Kwenza ngantoni ngaye friend? Use walonely. Lonely. Tsho ukuthi siza kumdinga uPretty. Sizamdinga. Yamkhumbula mos laa mfana uThabo. Ewe tshomi. Udinga i-girlfriend. Sizothetha uPretty lowa uzawuba yi-girlfriend kaThabo. Ewe tshomi unyanisile. Silinde ntoni? Masiyeni kuye. Niyambona nankuya uPretty. Hayibo nguye friend. Theni elonely kangaka kanti lo mntana? Use walonely nyhani tshomi. Kasemhlangabezeni and uza ngakuthi. Molweni guys. Hi. Kunjani guys? Kunjani? Igama lam ndinguPretty. Pretty. Oh, wow, the one and only Spring Spice. Oh, Hey. Pretty. Shut up. Newcomer. Ewe. Ndifike yesterday esikolweni so ndidinga indawo. Oh, I knew. Udinga indawo ehlala. Khawubuye. Jonga ke, starting from today, uza kuba yitshomi yethu. Jonga ke sisi. Kweyethu i-friendship. Sine-rules. Hayibo tshomi. Se-early for loo nto. Usemtsha lo mntu but ke siza kufaka egeyimini. Uzohlala nathi? Oh, uyaphapha kalene wena. Ndithule tshomi. Khasihambeni. Sifike saphathe ekasi ekasi safika bevala savula savula bayabuza bayabuza sebethi ngubani lo mfo hey sifike saphathe ekasi ekasi safika bevala savula savula bayabuza bayabuza sebethi ngubani lo mfo hey sebethi ngubani lo mfo. Uyayibona mos. Bayimtatazela lo mntana. Hayibo asimtandazeleli. Awukhusuphapha wena. Sithe Niyamazi nje uba unje lo. Jonga ke tshomi. Le room yethu ke le. Uyeva? Feel free but don't be too forward. Uyandiva? Iza ke siyokubekela into zakho. Hayi wethu khomyeke into ngxaki yakho wasaba umtandazelele. Bendithe myekeni lo. Akafuni uhoya uZanele. Uyadika, uyabhora Zanele man. Tommy, come on. Iza tshomi. Ubonise indawo ozobeka kuyo iibhegi zakho. Apha tshomi. Nantsi ke tshomi iroom yethu. Iimpahla zakho ndizozibeka apha ke sisi. Masihambise kwelaa cala ke tshomi. Uyazi ke sisi baleyithi kukho apho siya khona. Hayibo. Yintoni na? Anisandixake. Kwenzeka ntoni? Nawe? Khuba kaZanele. Hamba tshomi anisangani uma ube ndimxelela. Khawuye kungxama. Mamela sisi. Mamela lo. Uyandiva? Late sine-deal and ke kuzofuneka uba tshintshe indlela yonxiba. Tshomi ndixelele mna kanje. Wear something short. Wena ke tshomi yakhe entsha. Hambomnxibisa. Phakama ntombazana. Wow. Wow, Tommy. Nanzi zincinci into ezishota, zincinci into ezishota. Yazi uba uba unjani? Nice. Ithanga out. Thanga out girl. Semhle tshomi. Khawubona uhlala phansi. Jonga ke tshomi yabona ngo uphakathi eskimini and akukho kubuyamva. Sewuvumile sewuvumile. Khumbula udinga indawo ehlala. So yonke into esithi yenze uzothini? Ndizoyenza. Deal. Jomi. Yini ntoni? Bethuna makuyiwe. Phakathi kwabo girls. Oy oy yo. Bayabuza sebethi ngubani lo mfo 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 hey bayabuza wangena. Gxarha kwedini le way seqala sibaninzi baninzi. Baphela amaphepha bayeka ukubhala, ndaqhubeka ke mna ndabhala. Ish, yayazi ndibhalela phi uba undazi ungavele undiyeke. Andihambi ndodwa, ndihamba nofakuka ubathathe kwedini. Oye wangena uthahla ufaka uhlamba ngobende kuze kuphela amanzi, ndayibamba nendoni iyavuka ekuseni yathi ndikhunkela amathongo. Yes. Hey, Jabo. Hi guys. How are you, friend? I'm fine and you? We are fine. Uziphathe kakuhle ke sisi. Hey Thabo. Oh, ntombazana, kuchophe phantsi into angxaki yakho, ufuna uxelelwa yonke into. Oko saxela nawe, kodwa mdala. Hayi ntombazana. Oh hayibo, kutheni ude umtshobe kanje? Oh, yintoni na wena? Khothula ungenaphi? Hayi ungakulunga udike apha. Theni ngathi uzibele nje? Girl, Usisi lo ndaba ya after school kaguy. Ubonga. Oh, masana, khaniyekeni please. Niyamazi mos ubonga akabheji, akanamali, kuwana kwabo. So kunzima noba sinkalele sisele kube mnandi. So mna ndizamthini ubonga hayi khanindehleni bethunani. Ndingakalelwa ngibonga. And now uyayazi. Ngoku lethi besicinga uya somewhere. And then guys, khona something eyenzekayo ba. Hayibo Thabo. Lo ndumndim wenu unawo ukusiphazamisa. How can ba nikhangele indawo nizozincokolela nobabini le ncoko yenu? Because ngoku kuyacaca uba andifowukhasanga kule ncoko yethu. Nifuna uzincokolele yenu nodwa andithi. Suvuma ingathi awuvumi. Vuma ngendlela erayithi because mna ndingene kwitopiki yakho noThabo ebendingangeni ndawo kuyo. Andithi? So, hamba nokhangela indawo enizoncokola kuyo ezi ndaba zenu nizincokolayo. Akho ngxaki apho tshomi. Besele ndisiya ngasethaveni. Masuse siye sigqithe sibambe 2 beers. Khanijonge nontroyi. Mrs. Innocentia. Nantsi into tshomi. Nxile kakhulu ke lo. Silale ngoba. Oh. Oh, silale siqhulathele. Hello bhuti. Ndinengxaki lapha. UThabo bhuti undlwengule. Bhuti ngicela ukhawuleze ufike. Okay. Worry nayo. Yintoni ingxaki yakho wane-worry ngoku? Hayibo guys, uPretty. UPretty utheni? Kunini engekho? Singenaphi ke uthini apha? Asingeni nawo mosapho thina. Ingxaki yakhe xa sithi makahambe Okay noThabo. guys, okay. Hamba singabi ngamantombazana. Pre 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 pre. Okoko nguZanele. Ha-a. Uyadika lo, uyadika. Ufike zenza umntu ungafana yho ayisana ndiyazi kothule oko wawuthetha unyithi nyithi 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 okunuka. Hayi. Guys, uPretty. Yena? Hayi guys, uPretty. Tyhini. Yeah. Ebekade phi Pretty ubukade uphi tshomi? Ucophe phantsi wena ungenaphi ucophi. Ngikwazi noba ungenaphi. Yhu, uyazithanda izinto. Uyamazi kaloku. Ntombazana, the virgin one apha elalini. Hayi bethu, ude wabuya sisi. Kwenzeka ntoni? I-virgin lasesinqawu mfondini kwamasho N2. The virgin. Guys, uPretty. Ntoni ngoku Jika. utheni? Utheni guys, jongani. Pretty. Hayi ntombazana, kwenzeka ntoni ngawe? Hayini bethunana khanimjongeni. Ntoni na? Igazi Sojonga guys. Pretty kude kube nini na? Guys, ligazi aniliboni? Pretty. Kwenzeka nto? Usewayozoyozo. Utheni Pretty? Guys, izani namanzi. Thula. Ntombazana. Umbonile wathi Uzenzile akakhalelwa. Uzenzile akakhalelwa. Jonga Uzenzile igazi, jonga, jonga Asingeni ndawo igazi. thina. Gayizini. Masambe. Masambe, masambe, masambe. Mani. Masambe. Mamela apha ke sisi. Ngoku uzawusifundela kwezakho. What's up, boy? Grand. Sharp. Ze, buthi apha. Ya ndim. Sure. Mfethu, wenzeke ntoni izolo? Akwenzekile ndoda yam. Wenzeka ntoni? Ya. Yamazi Pretty. Ya ndiyamazi. Sure. Ya. Kwenzeke ntoni phakathi kwakhe naye izolo? Ah kakwenzekile nto kutheni ubuza? Yamcapha uPretty le ram encinci. Ah andiyazi loo nto. Ubungayazi, uyazi. Ah andiyazi. Yazidalela mfana ne. Ah untoni apha qala apha kuwe? Ntoni? Yaxela mntana sekhaya mncobe. Ah ndiyazi loo nto mna. Udini wenze ntoni mntana? Ah ndimenza ngani ndoda yam? Ndoda yam. La masithethe masithethe besithethe yam. Oh ndoda yam. Bekimela sithethe ndoda yam. Bekimela sithethe. Bekimela sithethe. Thethe zwakala yiyo. Udini? Kumele. Bekimela. Uqasha ulunye wena sani Bekumele yabo. sithethe. Zwakala yiyo wena sani. Ingama serious baba. Ungamazi? Eh. Hayi ungama serious. So xa umazi baba umazi ungazimenzani? Hayi ungazimenzani. Yeah? Ungazimenzani. Jonga sani subunya sani yabo. Ndizamyeka. Serious Zwakala. yam. Serious. Ndifuna yabona nonke nabantwana abenza namasebenza kunye nonke yabo. Ah khasizele ndoda yam, khasizele ndoda yam. Sizele. Singayazi ndoda yam, singayazi. Jonga sani ne. Cela ndoda yam. Jonga. USteve bayiwana mqhelo yabo. Sure ndoda yam. Ungakhe sunondibona manje ngento njani. Sure. Siyavana. Hada. Mamela dibanise zonke ezazifebe ubhizi nazo zolo. Late ndandifuna apha edladleni. Edladleni ndoda yam ngubani xesha? Fike ngo-7. Sure ndoda yam. Uba nifikanga nizofa ngathi nizimbovane abafana bam. Piece by piece. Akho ngxaki. Uzanya. Siyavana. Akho ngxaki ndoda yam. Tsek bye. Sure ndoda yam. Uze naba bantwana. Tsek the vaya wena ntoni? Tsek. Ngunu katoki. Yela boy. Ya, Kwenzeka ya. izolo. Yeah. Ya ndiyithandanga tu intwana yam yabo. Kwenzeke ntoni mfondini? Like izolo ndikubalisele mfini. Kufika abantwana behamba nomnye umntana omtsha kuthiwa nguPretty igama lakhe. UPretty ngandiyamazi uPretty. Ya ngoku laa mntana uPretty kuye kwenzeka iwishiwishi pha endlini caba ndiyangxola. Abantwana ndahamba nalo mntana uPretty yabo. So boy ndiye ndaya naye ethaveni. Ngoku phaa ntwana ethaveni laa mntana ndiye ndamseza utywala yabo la wena. Wo. Wo ndahamba naye laa mntana ndamthwaxa. Emva koba ndimthwaxile ndithe ndizihambele endleleni gqi ubhuti wakhe. Wo. Emva koko kuthe gqi ubhuti wakhe boy. Wandibuza uba laa mntana ndikutheni ndimazelaphi ndikutheni ndimtyile mntana yabo. Ndigqatha itrista la wena. Wo. Emva koba egqathule itrista ndeqa. Wandileqa. Wo. Emva bendileqile khange ndifumane tu ntwana yam. Uzulisa ikasi lonke. Ndileqa mfethu ngenxa kaPretty. Ngoku ndisengxakini ngoku. So uPretty uphi ke ngoku? UPretty andimazi ubuye phi ndithe ndiphume naye ndihlukene naye phaa eyadini ekhaya esithi uyagoduka. Ngoku ntwana yam yabo ndisengxakini apha enkulu ntwana yam. Ubhuti kaPretty uyakhangela. Ubhuti kaPretty ufuna thina sonke la wena. Wo. And uthi uba ndizi nabantwana uzosibulala sonke. Wo. Ngafana ucinge. Ngafana ucinge ntwana yam. Wo. Hayi jo yazi intoni mfe? Mandive ndiyam nokhala abantwana yabo. Ya ntwana. Yenze ndibaxelele ukwazi uba because ubhuti ke laa nto uze xa ndagqithile eKrista, hayi mandive ndiyam ndibaxelele yabo. Akho ngxaki ntwana yam. Hayi, sharp. Osivumela isimo mangabe ufuna ukugonyuluka. Akubuhlungu kakhulu uma usuqinisela ubokhala nje. Ngoba kusiza ukuvalela ubuhlungu ngaphakathi. Usuqinisela kakhulu. Bo, ni-right? Si-right njani? Si-right nam. Ubhuti kaPretty uyanikhangela. Yeah? Futhi unifuna shushu. uThabo ubalekile. Bafethu. Ebelekandemela. Suke ndiyacebisa uba Sanini unikhombe kanjalo. Nguwe Nakuniphambanela. Nguwe. Nguwe Pamela. Nguwe sisi. Yonke le nto. Thina Nguwe Pamela, Thina nguwe. sofela izona zakho. Thina sofela izona zakho. Nawe, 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 nawe. In fact, Nibethi nini nonke? Hayi ke wena Mrs. Sonke we are in. Khange ndibekho kwakuyo. Sonke we are in. Khange Akusathethwa loo nto ngoku. Kusathethwa loo nto. Utshaba udinga intombi. Mna ndiyabaleka ngoku umama bendidinga ngeke. Okay. Nam ndiyaba. Ngubani ongabaleki? Ndibaleka mna kuqala.